Ла илахӀа иллаллахӀ лардойла ахь, хьайн дуьне карара дӀадалийтина а, хьо дуьненах ваьлла а, даржах ваьлла а, бахамах ваьлла а, ла илахӀа иллаллахӀ лардойла ахь. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Цу дуьнен тӀехь мел дерг, и ша дуьне а дӀадер долуш ду хьуна. Ца хилла дуьхьа فاطر السماوات والأرض. ЦӀа а хилла доцуш долу кхоьллина ду Дала. ЦӀа а ца хилла санна дӀадер долуш ду хӀара. Шен юьхьиг, шен йист ю кху дуьненна. Вай мел чӀогӀа тасадаларх хӀара вай карара шершар долуш ду, дӀадер долуш ду, догур долуш ду, хӀаллакьхир долуш ду. Амма ла илахӀа иллаллахӀ даиман дуьсур долуш ду. Цундела АллахӀе бен ма доьхийла ахь. АллахӀе бен ма кхойкхийла хьо. АллахӀан бен тӀе ма товжийла хьо. АллахӀах бен ма кхоьрийла хьо. АллахӀаца бен дуй ма буийла ахь. АллахӀан бен хьукам ма леладойла ахь. Хьуна эхартийнахь даиман карон дерг и бен дац хьуна. АллахӀан хьукам бен лар ма дойла ахь. АллахӀан хьукам бен ма хоржийла ахь. Хьуна эхартийнахь карон дерг и бен дац хьуна. Ахь и лардахь, эхартийнахь юьхькӀай хир ву хьо. Эхартийнахь толам баьккхинчарах хир ву хьо. Эхартийнахь декъала хиллачарах хир ву хьо. Ахь и дохадахь, юьхьӀаьржа хӀуттур ву хьо. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. Эхартийнахь яххьаш кӀай хир ю хьуна, яххьаш Ӏаьржий хир ю хьуна. Хьайн луъу царах юьхь харжа таханлерчу дийнахь хьо дийна мел ву, аьтто бу хьуна Дала белла. Хьайн лаахь и ла илахӀа иллаллахӀ лардай хьайн. Эхартийнахь юьхь кӀай хир йолчарах хила. Хьайн лаахь и лар ца дай, юьхь Ӏаьржа хилчарах хила. إن الله لغني عن العالمين. АллахӀна тӀекхета тӀе дӀадала хӀума дац хьуна, хьо иштта хилча я вуьшта хилча. И ла илахӀа иллаллахӀ лардар и оьшуш дерш вай бен дац шуна. АллахӀна тӀекхета дӀадала хӀума дац шуна. Вай и дохийчи, вай цу тӀехь гӀарчӀ чекхдаьлчи, дӀахаийла вайна иза.